Kawan ni kita ni. Oh, ini dia ni. Nah, nah, nah. Kita mana ni? Rumah. Apa dia kenal lagi di sini? Ada yang terkenal. Iya. Nambah terkenal. Budak nakal dia kan. Bilang nakal dia. Oh, budak nakal. Nah, hari Kamis kemarin, baru itu aku balik. Oh, bongkar terus. Oh, ya, aku abang lambat nian baca di sana. Bunyi dah itu. Bagaimana berhenti? Masih dah. Hah? Nah. Hah? Tidak lah. Banyak nak begawe gitu. Hah? Banyak nak begawe. Bingung, banyak nak begawe. Tahu. Banyak nak begawe. Iya, banyak begawe. Cak nak tiga dulu, dak mau begawe. Oh. 19, kena tenggit lah. 22. Ya. Ayo, kita langsung kali itu, dua kali itu. Oh, begawe itu ujung-ujung situ. 17. Nah, 17. Tiga kali itu. Tapi dak banyak. 07. Motor. Ya, sudah keluar jadi. Ngotot ini. Wujud dah. Banyak ni dah masih. Ah, banyak burung dek begawe kau pindah. Begawe kan itu. Nah, dek begawe. Ini cuma empat, sedangkan yang situ cuma berapa? Berapa full tank? Itu, 18. Oh, ini empat. Oh. Depan lalu itu dia kan 08. Depan kamu ngicau bae dapat. Ah. Wong ni nyari bongkar, bukan nyari ngicau. Ah, kau boleh percaya. Banyak dak begawe. Banyak burung dak begawe. Lima, lima sudah. Agak rapi lah. Lima, lima. Enam, enam, cepat lagi tu deh. Enam. Banyak dak begawe. Siapa tu lah? 17. HP ni. Ada kumpul sama. Kami sini galaknya.